Good to have you here tonight, everybody. Lovely to see you. You're all in the Mexican mood? Yes. Yes. Thank you, Mr. Pedro and the Campeones team for hosting us tonight. Reconocimento aki ta pa e parti financiero cu nos departamento ta duna na e operation di hotel cu ta gewoon weg un ehempel pa otronan sigui. Y esey a bin di dus di Marriott den un grupo di casi 500 hotel. Nos ta un di e tresnan cu a haya e award aki. Y mi mester bisa, como Rubiano mi ta sinti mi orguyoso pasobra cu e nos oficina ta 100% Rubiano, hendenan hoben, hendenan creativo cu ta duna un servicio sublime di den aspecto financiero cu ta un ehempel pa tur e hotelnan aki eigenlijk. Congratulations to you all for your well-deserved recognitions, and we'll go through them all, of course. But I want to take the opportunity to express my immense gratitude. The Marriott in Aruba and the Marriott Vacation Club, both of them, are doing an amazing job in performance, especially taking care of our guests, which are the most important element of the success of the hotel business, but also taking care of each of you, our associates, and you are the most important asset that we have. So because of those two things, I want to say thank you truly on behalf of the regional office. Nos a recluta 422 hende cu Marriott local na aña 2022 y nos a haci den un tempo hopi cortico. Nos a implementa un plan di mercadeo pa recurso humano solamente pa nos pusha pa asina e comunidad conoce kico ta Aruba Marriott, cu ta ofrece tur beneficio pa aña largo. Marriott ta duna e balance di trabou y bida, no ta riba 5 dia di trabou, 2 off days, cu por ta hopi no sa, y tambe nos tin bon beneficio, incluyendo salud mental, cu despues di pandemia a bira e topico, pero Marriott tin mas cu 20 aña ofreciendo e asociado y famia ayudo profesional sin mester di dje. Den aspecto di control, internal controls, nan ta yama esey, na unda cu nos ta controla e hotel, pa make sure cu nos ta opera den e parti e procedura di Marriott, nos tin ehempel di region. Por ehempel, nan ta bin, nan ta duna nos un score, y nos score un di e mas halto. Dus e operation aki ta basta grandi. Kiermen e no un hotel chikito, e un hotel hopi compleho y den sentido ey nos score hopi halto.